Assalamualaikum Google. Waalaikumsalam udah Jack. Awak ke Batanyo Magel. Tanyo lah udah Jack. Ada candu ikut na orderan Google. Amtahlah udah Jack, mungkin dek virus konda udah Jack. Alah, awak Batanyo nyu tanya udah awak. Mau udah Jack ndak bisa tak buka dek utak lay udah Jack. Lain dak konai virus lo Google kok. Assalamualaikum udah Jack. Waalaikumsalam Google. Badek lah mon uang pagi ko udah Jack. Google. Kamu uang banyak Google. Karena popolo Jacknya udah Jack. Dah, ngojek Google. Orderan tak ada di hati. Wah, kemakan piku legal. Mohon basabak udah Jack untuk uang kok lay barasa kisah bon talai udah Jack. Yoga. Deharato mangko den jauh. Waalaikumsalam udah Jack. Ambo kabatanyo mahir. Tolong jawab sejujurnya. Yogel. Tanyo apol udah Jack. Iko mah. Gel. Apol udah Jack. Oh, kapontang kan ambo mau cek. Gel. Hatuba udah Jack. Oh, banyak orderan ambo nan mangensel. Gel. Itu bahas solusinya lagi gel. Buat orang-orang nan mangarah jual mode itu gel. Ondel kalau itu orang nama order tunda bapik ya mah udah Jack. Itulah gel. Jadi orderan longang dan ambo lah baaro tironya nah jadi deh gel. Mai boban malai udah Jack. Gel sama ibu warna timur. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalan